السلام عليكم جميعا، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم سليم، كل أوفياء صفحة إكسل الجيري. تحياتي لكم. عندي مدة ما ببليتش دو كونتوني لظروف شخصية. كنت فقط نببلي لو كونتوني تاع لا فورماسيون اون اكسل افونسي، ولكن راح نحاول نرجع تدريجيا لا بوبليكاسيون دو كونتوني. وهنا حنشوفوا اون فورمول تري انتريسونت اللي تسمح لنا كيفاش نستخرجوا معلومة انطلاقا من آخر تاريخ الاستحداث. Donc ressortir une information à partir de la dernière date de mise à jour. نشوفوا مثال باش نفهموا احسن دوكا يساجي. هنا على اليسار عندي un tableau فيه 4 colonnes. La première, c'est les désignations, donc les articles. عندي 3 articles: crayon, stylo, trousse. وهنا عندي les wilayas, donc les villes: Alger, Oran, Sétif. عندي des prix وعندي des dates de prix. هنا واش حاب يقول c'est une base de données تاع les prix appliqués ou l'évolution des prix à travers le temps. Donc l'historique تاع الأسعار كامل عندي على حسب الارتيكل والولاية. هنا على اليمين راح نحاول عن طريق لي كونديسيون اللي عندي اللي هو لارتيكل ولا ولايه نستخرج لو بري الاخراني كامل. الاخراني نقصد لا ديرنيير ميزاجور، معناتها لا بلو ريسونت. مثلا يقدر يكون عندي 10 انغيسترمون تاع لارتيكل هذا بور لا ولايه دالجي، ولكن انا ناخذ بعين الاعتبار لا ديرنيير ميزاجور. اوكي، دونك قبل ما نبداو في لا فورمول ماذا بيا نبدا ندير لا نوميناسيون تاع لي شون. دونك باش لا فورمول تجي اكثر بساطه، من الاحسن اني نسمي لي شون ديالي. اوكي، ولا لي بلاج دو سيلول. كي نقول شون قصدي اون بلاج دو سيلول. ندير كونترول اف ان اف 3، نفتح لو جيستيونير دي نون، ندير نوفو، نبدا بلا بروميير colonne نسميها désignation. elle concerne la colonne B. donc نجي لهنا référence نحي نكليكي على la colonne B وهكذا اخترت. كي نكليكي على لا فلاش هذه تحدد لي بلي يساجي دو لا colonne B. voilà. ثم ندير نوفو، نروح pour les wilayas، نفاسي les références، نروح نسيليكسيوني لا كولون سي وندير اوكي. هنا نقدر نتشيكي راكم تشوفوا باللي سي لا كولون سي كي سيليكسيوني. نوفو نزيد نخدم تاع لي بري، نسميها بري، نفاسي هذا، نكليكي على لا كولون دي، ندير اوكي. لا dernière colonne سي لا كولون بري، نسميها بري ونخير لا كولون او وندير اوكي. بري لا كولون او لا نو اكزيست ديجا. الوغ كاين مشكل هنا. سميتها بري. وي الوغ وي هنا ندير دات، غلط في لو نون، كاين un nom en double, donc fait référence à la colonne E. ندير اوكي. هنا كملت لا نوميناسيون تاع لي كولون ديالي. دوك نقدر نخدم لا فورمول تاعي بلوز اليز. لا فورمول راح تكون ان بتي بو كومبليكي، نخدم 4 فورمول. دونك عندي l'index, l'équivalent, maximum et si. نسيي نبسط au maximum la formule. donc نزومي un peu هكا باش تشوفوا خير. نجي ندير égal index. La première colonne à sélectionner هي la colonne prix, donc c'est la colonne D. نكتب prix vu que راني مسميها ديجا، donc تخرج لي في la liste des choix prix هايليك point virgule équiv ندير 1 point virgule. نبدا لي كونديسيون ديالي، نفتح فاصله. اللي ما يشوفش هنا يقدر يتبع هنا في لو روبون هذا. اوكي، نبدا بلا بروميير كونديسيون اللي هي لا ولايه.
ou là plutôt la désignation égale G2. Donc la désignation, la colonne, les fait la désignation, ou le critère c'est G2. نغلق la parenthèse, ندير fois, نزيد نفتح parenthèse أخرى. ونروح maintenant la wilaya. Cliquez wilaya égale H2. نغلق la parenthèse. هنا راكم تشوفوا H2 شنو؟ نسبريمي l'égal هذا باش نخليكم تشوفوا il s'agit de quoi. H2 هي la cellule اللي فيها la wilaya. اوكي نعاود ناكتيفي la formule تاعي égal نكمل la rédaction fois نفتح parenthèse. Maintenant نجوز la date ندير date égale هنا وين نزيد je pose une autre condition. Donc date elle doit être la date la plus récente. Donc هنا نستعمل la fonction max égale à max mais نزيد نستعمل aussi la formule si conditionnelle si ندير si لازم يتحققوا لي des conditions اللي هما le croisement entre les différents critères. Le premier critère نعاودو نكوبيوهم نكوليوهم ولا نعاودو نكتبوهم c'est pas grave. Donc désignation égale G2 نغلق la parenthèse fois نعاود نفتح la parenthèse wilaya égale H2. هنا كملت la rédaction des critères تاعي par rapport la formule si ندير point virgule. إذا هاد les conditions يتحققوا alors je vais chercher la date. Donc date ندير la première parenthèse باش نغلق على la formule si. Donc la première parenthèse c'est pour clôturer la formule si. La deuxième parenthèse c'est pour clôturer la formule max. La dernière parenthèse c'est pour la condition hadi date. Maintenant, des points virgule, on a créé correspondance exacte. C'est la dernière condition pour la formule équivalent. On a la parenthèse. On a la formule équivalent. Je peux aller la formule index. On une parenthèse à la fin, on dit entrée. On a le chiffre 41. Donc, on déchiffrer où il s'agit de quoi le chiffre de 41. C'est la dernière mise à jour du prix pour l'article créant la wilaya d'Alger. Qui nous vérifier est-ce que ça, nous avons les désignations, nous le filtre créant, créant uniquement la wilaya d'Alger. On a vérifié, on a un prix la date du 12 décembre, on a un autre prix le 30 décembre, on a un autre prix le 4 janvier. Donc le prix le plus récent, c'est le prix le 4 janvier, il est 41. Ok. نعاودو نحو لي فلتر. هنا راني داير دي ليست ديغولونت. دونك نبدل l'article نخير مثلا ستيلو pour Alger. هنا واش يخرج لي ستيلو pour Alger يخرج لي 37 دينار. la même chose نروح نفيريفي ستيلو Alger. À la date du 4 janvier, on dit 37 dinars. On a les filtres. On a donc كملت la première formule. نروح la deuxième formule اللي نخرج بها la date appliquée pour le prix هذا. Donc on dit égal. On a une autre formule اسمها max si ensemble. On dit la plage max c'est quoi? C'est la plage de la date. Ok, point virgule. Plage premier critère c'est la wilaya ou la désignation, toujours par ordre. C'est pas important l'ordre, mais bon. Désignation. Point virgule G2. Dernière condition c'est les wilaya, donc wilaya. Point virgule.
H2. وهنا كملت les conditions تاعي ندير entrée. هنا يخرج لي la date du 4 janvier 2024. مثلا لو كان نعاود نكوبي هذا ستيلو نحطو هنا ونكتب الجي نزيد une dernière mise à jour مثلا تاع le 5 janvier 2024. هنا يعطيني زيرو باسكو يا با دو بري مازالها فارغه هنايا. دونك واش ندير مثلا 200 دينار. هنا تشوفوا مع الاول عطانا la date du 4 janvier, mais vu que درنا une date encore plus récente اللي هي la date du 5 janvier, donc خدا بعين الاعتبار la dernière date تبدل le prix على حسب la dernière date وتتفيشات la dernière date concernée اللي هي le 5 2. pareil لو كان بدل لي ولايه aussi ندير ليست ديرولونت نروح للسيتيف نخيل مثلا le crayon في سيتيف نشوف بلي سي 99 دينار et la date c'est le 4 janvier. نفيريفي crayon cliquez sétif. هنا عندي la date la plus récente c'est le 4 janvier, le prix c'est 99 dinars. Voilà, donc c'est 99 dinars. Voilà, c'était هذه هي la vidéo تاع اليوم. شفنا deux formules. La première c'est نجبدو le prix le plus récent ou la deuxième c'est نجبدو la date la plus récente على حساب plusieurs conditions. كنا سمينا قبل les colonnes عطينا لهم un nom معاك خدمنا les formules تاعنا. نخلي لكم à la fin de la vidéo la formule هكذا باش تجيكم plus simple باش تفاو عليها. OK, je vais dézoomer un petit peu. Voilà, avec la formule comment. J'espère que c'est une vidéo intéressante. نتلاقاو في d'autres vidéos Inch'Allah. Merci.